Aloha nui mai kākou a pau nā uh, hoa i kipa mai ai iā mākou kēia lā ma kēia pukana nei. A uh, mahalo nui i ke kumu nāna e hoʻokele i ka haʻawina i kēia lā, ʻo ia hoʻi ʻo Kawehi Kammerer. A me ia nō, aia nō ʻo wau. ʻO Kehau Peʻa māua ʻo Lono ʻIkua kekahi, a aia nō ma kekahi ʻaoʻao ʻo Jeff Denny. Mahalo nui iā ia kekahi, ʻo ia ka mea e hoʻoholo aku i kēia pukana nei. No laila, e um, hoʻomaka ana kākou i kēia uh, wehena me ka pule wehe. No laila, naʻu nō e pule. E pule kākou. ʻAuhea ʻoe ke Akua mana loa, ʻo mākou nō kāu mau keiki hiwahiwa, kekahi o nā keiki, a e pule ana iā ʻoe i kēia lā, nui ka mahalo i kēia wā e ʻākoakoa ana a e kūkā kamaʻilio ana e pili ana kāu ʻeuanelio a i loko o ka puke a Molemona. Um, E hō mai ka ʻike ma luna o mākou kēia lā ma ka wā kūkā a um, e a kōkua mai i ka um, i ke aʻo ʻana mai a me ka hoʻomaopopo, ka hoʻopili aku i nā mea waiwai i ko mākou ola. Mahalo nui nā mea a pau. A mahalo nui a e ke aloha nui ou ma luna o mākou. A ʻo kēia ko mākou pule e noi ana iā ʻoe um, ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. No laila, mahalo nui ʻo kēia ka wā a Kawehi e ʻoi. Mahalo. ʻAe, mahalo e Kehau. Naʻu e hoʻolele aku i ka pōkā mana, no laila e hoʻomanawanui iki e nā hoa. Eia, hiki ke ʻike? Hiki. ʻAe. ʻAe. No laila, aloha e nā hoa, nā hoa kula Kāpaki, a e kālele ana kākou ma luna o nā mokuna o ʻAlama, mokuna 17 i ka 22. No laila, ʻo ka mua, eia kekahi manaʻo e noʻonoʻo ai, ʻoiai e kamaʻilio pū ana kākou e pili ana ke kaʻana ʻana i ka ʻeuanelio. A no laila, ke noʻonoʻo kākou, nui nā kumu e kaʻana ʻole ai i ka ʻeuanelio, ʻeā? A ʻo kekahi o kēia mau kumu pili i ka makaʻu hilahila paha, a ʻaʻole noʻonoʻo ʻoe i ka poʻe ʻē aʻe e mea hoihoi ʻole i kāu e kaʻana nei, a i ʻole ʻaʻole lawa paha kou ʻike. A no laila, um, iā kākou e noʻonoʻo ana i kēia manaʻo, um, e kālele ana mākou ma luna o um, kēia mau mokuna a e luʻu i loko o ka hana a Mosaia um, a e aʻo i nā haʻawina no ka hoʻoikaika ʻana i ke kaʻana ʻana i ka ʻeuanelio. A no laila, um, kala mai, Mosaia a lāua ʻo ʻAlama, aia kekahi māhele i loko o kēia a e ʻike ana ʻoukou e heluhelu pū ana kekahi paukū ma Mosaia. Akā no ka manawa, e nānā pū kākou i kēia paukū 14, ʻAlama 10, um, mokuna 17. A he ʻoiaʻiʻo ihola ua nui loa ʻiʻo nō ia, no ka mea, ua hoʻomaka lākou e haʻi aku i ka ʻōlelo a ke Akua i kekahi lāhui kanaka hihiu, paʻakikī a hae, ke, he lāhui kanaka e hauʻoli ana i ka pepehi ʻana i ko Nīpai poʻe, a i ka pōwā ʻana a hao wale ʻana iā lākou, a ua kau ʻia nā naʻau o lākou ma luna o ka waiwai ʻo ia ma luna iho o ke gula a me ke kālā a me nā pōhaku makamae. ʻImi ihola naʻe lākou e loaʻa ua mau mea nei me ka pepehi kanaka ʻana a ma ka hao wale ʻana. I hana ʻole ai lākou no ua mau mea lā me ko lākou mau lima ponoʻī. A no laila, iaʻu e heluhelu ana i kēia, um, hiki ke ʻike uh, i kēia mau poʻe kanaka e ʻano puni ana i nā mea o kēia ao nei, ʻo ke gula, ʻo nā pōhaku makamae, ʻeā, a lilo lākou i kēlā ʻano um, waiwai o, ke, o ka honua hoʻi, a lilo loa i ka ʻaoʻao ʻino i loko o ka hana pepehi, ka, ka hana um, he aha lā, nā hana kūpono ʻole hoʻi. A no laila, um, he mea no kākou e makaʻala ai, ʻeā? Um, a no laila, pehea kākou i loko o kēia ao nei, um, e ʻano hoʻolale i ka poʻe e hoʻolohe i ka ʻoiaʻiʻo o ka ʻeuanelio, ʻeā? A ʻo ka, ʻo ka mea kai ʻoi aʻe ma kēia honua nei, ʻo ia nō ke aloha, ʻeā? No laila, ʻo ke aloha no nā kanaka ka mea e hoʻolale ai i nā kanaka e hoʻolohe i ka ʻoiaʻiʻo. Maʻalahi ka hoʻopuka ʻana i kēia, akā, pehea kākou e hōʻike i kēlā ma o ka ʻōlelo, ma o ka hana? A no laila, um, pehea kākou e mālama i ko kākou aloha no Iesū Kristo? He aha ka hana a nā keiki kāne a Mosaia a pehea i hoʻopōmaikaʻi ʻia lākou? A no laila, e um, heluhelu pū kākou i nā paukū ʻekahi a i ka ʻehā mai ʻAlama. A no laila, mākaukau kekahi e heluhelu paha i kēia mau paukū? E mākaukau kēia. Mahalo e Lono iā ʻoe, ke ʻoluʻolu. Pau, paukū ʻekahi a i ka paukū ʻehā. A, pololei. ʻĀnō, eia kekahi, i ko ʻAlama hele ʻana mai i ka ʻāina ʻo Kireona, Kireona aku i ka hema, i ka ʻāina ʻo Manaki, aia hoʻi, i ka pīhoihoi nui ona, hālāwai akula ʻo ia me nā keiki a Mosia, e hele ana i ka ʻāina ʻo Zarahemela. ʻĀnō, me ʻAlama pū ua poʻe keiki nei a Mosia i ka wā i ʻike mua ʻia ka ʻānela e ia. No laila, hauʻoli nui loa ihola ʻo ʻAlama e ʻike i kona mau hoahānau, a ʻo ka mea i hoʻonui aku ai i kona hauʻoli, ʻo lākou nō kona mau hoahānau i loko o ka Haku i kēia manawa hoʻi. He ʻoiaʻiʻo, a ua māhuahua ikaika ma ka ʻike i ka ʻoiaʻiʻo, no ka mea, he mau kānaka me ka hoʻomaopopo kūpono lākou, a ʻimi moloā ʻole lākou i nā palapala hemolele, i hiki iā lākou ke ʻike i ka ʻōlelo a ke Akua. Akā, ʻaʻole ʻo kēia mau mea wale nō, ua hoʻolilo, ua hoʻolilo lākou iā lākou iho i ka pule nui, a i ka hoʻoke ʻai ʻana, No laila, iā lākou ka ʻuhane o ka wānana, a me ka ʻuhane o ka hōʻike ʻana. A i ka wā a lākou e aʻo aku ai, aʻo aku lākou me ka ikaika a me ka mana o ke Akua. A ua aʻo aku lākou i ka ʻōlelo a ke Akua no nā makahiki he 14, ma waena o ko Lamana poʻe, a ua loaʻa ka pōmaikaʻi nui ma ka lawe ʻana i nā mea he nui loa i ka ʻike i ka ʻoiaʻiʻo. He ʻoiaʻiʻo, ma ka mana o kā lākou mau ʻōlelo, ua nui loa ka poʻe i lawe ʻia i mua o ke kuahu o ke Akua, e kāhea aku i kona inoa a e haʻi aku, a e haʻi aku i ko lākou mau hewa i mua ona. A ʻo ia mahalo a nui. No laila, uh, iā mākou e nanalu ana i nā mea a Lono i heluhelu ai, a e noʻonoʻo pū ana i kēia mau nīnau ʻelua, pehea kākou e mālama i ko kākou aloha no Iesū Kristo? He aha ka hana a nā keiki kāne a Mosaia, a pehea i hoʻopōmaikaʻi ʻia lākou? He mau manaʻo paha kou e Lono? ʻO ka mea mua, ʻaʻole nānā ʻia ka nui o nā hewa i hana aku ai o ke kanaka, ʻaʻole, no ka mea, aia ʻo Kristo ma laila e hoʻoponopono, e hoʻola pānaʻi nō hoʻi iā kākou. A ʻo kēia mau poʻe keiki a Mosia. ʻO Mesia, he mōʻī, he, he aliʻi nui ʻo ia. A ua kūʻēʻē nō hoʻi lākou i ka ʻekalesia, a ua lawe nō hoʻi lākou i nā ola e like me kā lākou i ʻōlelo ai, e lawe, e hailuku nō hoʻi i ka ʻekalesia, a lawe i nā ola o nā kānaka, ʻaʻole pepehi kanaka, akā, e lawe nō hoʻi i nā kānaka mai, mai waho mai o ka hale pule. No laila, he mau keiki haʻaheo lākou, a ʻo ko lākou hoa punahele, a ʻo ia hoʻi ʻo ʻAlama, ʻAlama ʻōpio nō hoʻi, a ua kipa ʻia, kipa ʻia ʻo ia e kekahi ʻānela, a laila, ma ia manawa mai, ua hoʻomaka nō hoʻi lākou e mihi a hoʻoponopono ko lākou ola, a ua ʻae maila nō hoʻi lākou e lawelawe i nā kānaka. nā kānaka Lāmana, a ʻaʻole wau i ʻike no ka lōʻihi loa, eh, no he 14 mau makahiki lākou hana ʻana i loko o ka hana a ke Akua. No laila, lawe ʻia nō hoʻi ke kanaka, ke kanaka ʻino, a lilo, hoʻolilo ʻia i kanaka maikaʻi, kanaka kūpono inā aia nō ʻo Kristo me lākou. No laila, ʻo Kristo ka mea nāna nō e hoʻololi, hoʻoponopono, a, a hoʻolilo i kanaka i, i maikaʻi aʻe. ʻAe. Kākoʻo, nāna nō e hoʻolapa au, ʻeā, i E. puʻuwai o nā kanaka, ʻeā. A mahalo, mahalo i kēlā mau manaʻo. E, hiki iā ia ke hoʻohana i, i kona, e like me kona makemake, e. E. Hiki iā ia ke ʻike i ka naʻau o kanaka. ʻO kākou nā kanaka au, e kuhi hewa kākou, e. Kuhi hewa nāna ke ʻano, ka helehelena, ka hiʻohiʻona o ke kanaka, kona ʻano, a kuhi hewa, hoʻāhewa nō hoʻi kākou, ʻo ia ke ʻano o ke kanaka, akā ʻo ke Akua, nānā ʻia ka naʻau o kanaka, ʻo ia ka mea nui. ʻO ia. ʻAe, a ua, uh, iā ʻoe e heluhelu ana ma ka paukū ʻelua, uh, a ʻimi moloā ʻole lākou i nā palapala hemolele i hiki iā lākou ke ʻike i ka ʻōlelo a ke Akua no laila nā keiki kāne a Mosaia, ua luʻu lākou i loko o ka palapala hemolele, ʻeā? I mea e hoʻopili iā lākou iho i ke Akua a me Iesū Kristo e um, i, i paʻa ko lākou kahua, ʻeā? ʻAe. No laila, he kōkua nui kēlā ma ke ʻano o ka mālama ʻana i ke aloha. A, a ua pōmaikaʻi ʻia lākou me ka um, ʻuhane e wānana, e ʻike i nā mea like ʻole, mm. e maopopo i ka makemake a, a ke Akua, he kōkua nui kēlā. ʻAʻole hiki iā ia ke alakaʻi pono iā kākou inā ʻaʻole maʻemaʻe ka naʻau, inā ʻaʻole mākou kia i nā mea kūpono. Pololei. Mau manaʻo ʻē aʻe ma mua o ka holomua ʻana? He nani wale nō ka ʻike ʻana i ko lākou pōloli mau a ao ka pō i ka Palapala Hemolele, e. ʻImi moloā ʻole lākou, a hoʻoikaika ʻia, hoʻokumu ʻia kēia kahua e like me kāu i ʻōlelo ai. A iā lākou e aʻo ana i ke kanaka me ka ʻuhane o ka wānana a me ka ʻuhane o ka hōʻike ʻana. Kaʻu i lohe ai mai kekahi um, alakaʻi o ka ʻekalesia, ʻo ka ʻUhane o Iesū Kristo, ʻo ia hoʻi ka ʻUhane o ka wānana, no ka mea, ua hiki iā Kristo ke wānana i ka naʻau o kanaka, ua hiki iā Kristo ke puana aku i ka mea kūpono no kēlā kanaka e hoʻolohe mai ana kāna ʻōlelo. No laila, he, he, he ʻano ʻike, he aha kēlā? ʻIke pālua ma kekahi ʻae. ʻAe. ʻAe, akā, ʻo ka mea nui aʻu e ʻano um, noʻonoʻo nei pū ma kēia mau paukū, pono ke kanaka e hana i kona haʻawina ponoʻī. ʻAʻole hiki ke manaʻo e pōmaikaʻi ʻia wale kākou e ke Akua, a ʻaʻole mākou i hana iki, ʻeā, ʻaʻole kākou hoʻomākaukau. ma o ka pule, ma o ka uh, heluhelu i ka palapala hemolele, ka hele hale pule. Uh, nui ka hana e hoʻopihapiha i ko mākou ʻumeke me nā mea kūpono i hiki iā ia ke hoʻokele iā kākou. I hiki iā kākou ke hoʻolohe kūpono i ka ʻUhane, a, a hāʻawi ʻia kēlā mana, ka ikaika um, e kūpale i nā ʻino. Yeah. Yeah, yeah. A he pōmaikaʻi kēlā. Pololei. He aha ka mea e hoʻopuka aku ai, he aha ka mea e kaʻana aku ai inā hakahaka ka ʻumeke. E, pololei. Pololei nō. Uh, no laila mahalo i kēlā mau manaʻo. E holomua kākou, uh, ʻalama 17, uh, paukū ʻumikūmā, uh, kala mai, paukū ʻeono i ka 12. Pehea e Kēhau? Hiki paha iā ʻoe ke heluhelu no kākou? Hiki nō. Mahalo. ʻĀnō, eia ko lākou hele ʻana, ua haʻalele iho i ko lākou makua kāne iā Mosia ma ka makahiki mua o ke au o nā luna kānāwai. Ua hōʻole aku i ke aupuni a ko lākou makua kāne i makemake ai e hoʻoili mai ma luna o lākou, a ʻo ka manaʻo nō hoʻi kēia o nā kānaka. Haʻalele ihola naʻe lākou i ka ʻāina o Zarahemela a lawe akula i kā lākou mau pahi kaua, a me kā lākou mau ihe, a me kā lākou mau kakaka, a me kā lākou mau pua, a me kā lākou mau maʻa, maʻa paha, a ʻo kēia mau mea kā lākou i hana ai, i hiki iā lākou ke hoʻomākaukau i ʻai na lākou iho, ʻoiai ma ka wao nahele. A pēlā lākou i hele aku ai i loko o ka wao nahele ma ka poʻe a lākou i wae aku ai, e piʻi pū aku i ka ʻāina ʻo Nepai, e haʻi aku i ka ʻōlelo a ke Akua i ko Lamana poʻe. A eia kekahi, haele akula lākou i nā lā he nui wale ma ka wao nahele a hoʻokē ʻai nui loa aku lākou, akula lākou i hāʻawi mai ai ka Haku iā lākou i kona ʻUhane e hele pū me lākou, a e noho pū me lākou i hiki iā lākou ke lilo i mea hana ma ka lima o ke Akua e lawe mai inā he mea hiki ia i ko lākou poʻe hoahānau i ko Lamana poʻe i ka ʻike i ka ʻoiaʻiʻo, i ka ʻike i ka ʻino o nā moʻoʻōlelo o ko lākou poʻe kūpuna he pololei ʻole ia mau mea. A eia kekahi, hoalauna maila ka Haku iā lākou me kona ʻUhane a ʻī maila iā lākou, e hōʻoluʻolu ia, a ua hōʻoluʻolu ia lākou. A ʻī maila ka Haku iā lākou nō hoʻi, E hele aku ma waena o ko Lamana poʻe, ko ʻoukou poʻe hoahānau, a e hoʻokūpaʻa aku i kaʻu ʻōlelo, akā, e ahonui ʻoukou ma ka hoʻomanawanui a me nā pōpilikia, e hiki iā ʻoukou ke hōʻike aku i nā kumu hoʻohālike maikaʻi iā lākou iaʻu. A e hoʻolilo aku au iā ʻoukou i mea hana ma koʻu mau lima i ka hoʻōla ʻana i nā ʻuhane he nui wale. A eia kekahi, loaʻa ihola ka ikaika i nā naʻau o nā keiki kāne a Mosia a me ka poʻe a pau nō hoʻi i hele pū me lākou, e hele aku i ko Lamana poʻe e haʻi aku iā lākou i ka ʻōlelo a ke Akua. Mahalo e Kēhau. A no laila, ʻo kekahi nīnau e noʻonoʻo ai kākou, pehea kākou e lilo ai he lima kōkua no ke Akua? A no laila, um, hiki ke ʻike ma kēia mau paukū, uh, i loko o nā pōpilikia pono e ahonui, ʻeā, pono e hoʻohālike a hou aku. He mau manaʻo paha kou e Kēhau no kēia nīnau? ʻAe, no laila, i ka heluhelu ʻia ʻana kēlā mau paukū, ua ʻike ʻia ka ʻiʻini nui o nā o uh. kēlā mau keiki kāne e hoʻokokoke aku iā Iesū ma o ka hoʻokē ʻai, ka pule nui, ke komo maoli ʻana i ka hana, a ma o ia mau hana, ʻeā, ka, ka nui kōkua ʻia e ke Akua. A manaʻo wau, pēlā nō kākou, ʻeā, inā nō i loko o ka ʻīnea o ke ola ka hoʻāʻo e hoʻomau, e noke mau i ka hana pono, a ka hoʻāʻo e hana nui, e hoʻono, e noho kokoke aku i ke Akua, e hiki ana ke kōkua ʻia. He mana ko ke Akua, he mana ko kākou e koho pono i mea e holo maikaʻi. Um, ʻaʻole paha e holo maikaʻi ana nā mea a pau, eia naʻe, e hiki ana ke ʻimi ʻia ka maluhia i loko o ka, uh, i loko o ke ola, ke hana maikaʻi kākou. ʻAe, kākoʻo. ʻAe, ka, um, paukū ʻeiwa, A haele akula lākou i nā wahi nui wale ma ka wao nahele a hoʻokē ʻai, e like me kāu, nui loa akula lākou i hāʻawi mai ai ka Haku iā lākou i kona ʻUhane e hele pū me lākou, a e noho pū me lākou, i hiki iā lākou ke lilo i ka mea hana ma ka lima o ke Akua. No laila, um, ʻaʻole maʻalahi ka hoʻokē ʻai, ʻeā? um, Akā, inā loaʻa ka pōmaikaʻi inā hoʻokō ʻoe i kēlā hana. A laila, hiki iā ke Akua ke hoʻohana iā kākou no kona kūkulu ʻana iā Ziona ma kēia honua nei, ʻeā. A no laila, aia iā kākou e like me kāu i ʻōlelo ke koho e namunamu a ʻōlelo, ah, pōloli loa wau, makemake wau e ʻai wale, a ʻaʻohe kumu nui no ka hana. Akā i koʻu manaʻo, inā paʻa kou kahua a ʻike ʻoe i ka pahuhopu nui, ʻoi aku ka maʻalahi ka hoʻokō ʻana i nā kuleana um, a e noke ma luna o ka hana paʻakikī, a i loko o kēlā hana, uh, pēlā e mea, e ʻae i ke Akua e komo i loko o ko kākou ola a e alakaʻi iā kākou. A, a ʻike pū wau um, Pono ka hilinaʻi. Kekahi manawa, ʻaʻole mākou ʻike ke kumu i hoʻokau ʻia mākou ma kekahi wahi no kekahi wā. No ke aha? Ke Akua ʻoe i kau iaʻu ma kēia hana paʻakikī loa. A manaʻo ʻoe paʻakikī nō, akā aia ʻoe ma laila e hoʻopōmaikaʻi i kekahi ʻē aʻe a lilo i kona. Lilo i kona lima kōkua. So, pono e, i koʻu manaʻo, e noʻonoʻo maikaʻi. A i ʻole e hoʻomanawanui a e noʻonoʻo, oh, inā paʻakikī paha kēia akā he kumu. He kumu maikaʻi ko ke Akua, ka Haku o nā haku, ke Aliʻi o nā aliʻi, ka mea nāna i hana i ka lani a me ka honua. E hoʻohana iā kākou, e kau iā kākou ma nā ʻano hana like ʻole no kona makemake, no kona pono a inā ʻae mākou iā ia e alakaʻi, ʻoi aku ka maikaʻi o ka hua o kēlā ma mua o ko mākou mau makemake ma kēia honua nei. A ʻo ia koʻu uh, ʻo ia nā haʻawina aʻu i aʻo ai ma kēia honua nei. Akā, um, ʻae, mahalo iā ʻoe Kehau no kou mau manaʻo no ka heluhelu pū ʻana i kēlā mau paukū. Um, he mau manaʻo ʻē aʻe ma mua o ka uh, holomua? Hoʻokahi hou aʻe. ʻAe. Uh, ʻo ka hoʻomākaukau ʻana i ka naʻau o kanaka, he mea nui ia e lilo i lima kōkua no ke Akua. E like me kēia mau keiki a Mosia, ua haʻalele lākou i ke kūlana kiʻekiʻe o ke aupuni e lilo i aliʻi, ʻaʻole. Ua hōʻole lākou i kēlā. No laila, ma kekahi ʻano ua hoʻomaʻemaʻe ʻia ko lākou naʻau. A inā noʻonoʻo kākou no ke ʻano o ka, ka poʻe lawaiʻa, hoʻomākaukau nui, eh? Nui ko lākou hoʻomākaukau ʻana i ka wā hoʻoilo, ka wā manaʻo ʻia he wā hoʻomaha, hoʻomaha, ʻaʻole. ʻO ia ka wā e hoʻoponopono ai i, i nā, nā lako, i nā pono lawaiʻa. A laila, ke kāhea ʻia i ka wā kūpono, e lawai, e lawaiʻa ai, e holo ai, e holoholo ai, ʻo ia ka wā e hele aku ai, pēia pū me ke Akua. E hoʻomākaukau mau, e hoʻomākaukau mau, a i ka wā a ke Akua e kāhea mai ai iā kākou ma o ka ʻUhane Hemolele, e, e hele, e haʻalele, e hana kūpono. Pololei. Loaʻa nā wā a ke hoʻomākaukau. Kekahi manawa makemake ʻoe e komo wale i ka lawaiʻa akā ʻaʻole mākaukau nā pono, ʻeā? Yeah. A no laila, loaʻa kēlā wā e hoʻomanawanui, hoʻomākaukau, a e like me ka mea i ʻōlelo ʻia e hoʻomanawanui he he manaʻo ko ke Akua a, a he wā e hana i kēlā. ʻAʻole i maʻalahi, ʻaʻole i maʻalahi. Kekahi o kākou makemake e luʻu wale akā ʻaʻole mākaukau a ʻike ʻo ia a hoʻāʻo ʻo ia e hoʻomākaukau iā kākou no no nā mea nui. A no laila pono kākou e hilinaʻi a e uh, noke mau, ʻeā, noke mau. A mahalo a nui no kēlā e kali, e kali, e, e kali i ka manawa kūpono. E, ʻo ia. Um, kēia nīnau, he aha nā hiʻohiʻona o ka Haku? No laila, uh, ma ka mokuna 19, 36, paukū 36, noʻu e heluhelu. A pēlā i hoʻomaka ai ka hana a ka Haku ma waena o ko Lamana poʻe, a pēlā ka Haku i hoʻomaka ai e ninini mai i kona ʻUhane ma luna iho o lākou, a ke ʻike nei kākou ua ua ʻō ʻia kona lima i nā kānaka a pau, ka poʻe mihi a manaʻoʻiʻo i kona inoa. A no laila, uh, nā hiʻohiʻona o ke Akua o ka Haku, ma, e like me ka mea i ʻōlelo ʻia, makemake ʻo ia i nā mea ʻoi loa no kākou. Makemake ʻo ia e ʻike iā mākou e lanakila, a makemake ʻo ia e kahukahu a e kākoʻo iā mākou i hiki ke hoʻokō i nā pahuhopu. A hoʻohana ʻo ia i ka ʻuhane e kōkua ma kēlā hana. ʻEā, a no laila, pehea ko ʻolua manaʻo nā hiʻona, nā hiʻohiʻona o ka Haku? Pololei kāu ʻōlelo, nā mea a pau āu i hoʻopuka mai ai. Pololei. Uh, hoʻāʻo wau e aʻo i kaʻu mau poʻe keiki e mahalo i ka mea loaʻa mai hele a a hoʻokei a kaena um, noho me ka haʻahaʻa, ʻeā. Uh, ʻaʻole maʻalahi no nā ʻōpio i kēia wā. You know, makemake lākou e hoʻo, hōʻike i ka drip, hōʻike i kā lākou swag, nā, nā mea yeah. o kēia ao nei. Um, a hoʻāʻo wau e, e aʻo iā lākou uh, he mau laʻana lākou no, no nā hoa a puni o lākou. Uh, e like me ka ʻōlelo noʻeau he lālā wau no kuʻu kumu, he lālā kākou a pau no ka Haku, ʻeā. No laila, hoʻāʻo wau e haʻi i kaʻu mau poʻe keiki e noʻonoʻo i ke ʻano o ko lākou hoʻopuka ʻana i nā manaʻo, ke ʻano o ko lākou hana, hana me ka maʻemaʻe, maiau, ka maikaʻi. Ua kipa kekahi hoa i koʻu hale a ua ʻōlelo wau. E hāʻawi i ka wai, ʻeā, hānai i nā hoa kipa me ka wai. Ma hope o ko lākou haʻalele, ʻōlelo wau i kaʻu keiki, i kaʻu mau keiki, E, ʻaʻohe kumu no koʻu hoʻopuka, hoʻopuka ʻana i kēlā, no ka mea, pono ʻoukou e maʻa. Pēlā wale nō. Inā ʻike ʻoe ʻaʻole kekahi i lele a ʻoni a mālama kūhelu i ka hoa kipa, nāu nō e hele. ʻAʻole pono ʻo Māmā e hoʻopuka i kēlā ʻano hana. A no laila, um, ke maʻa kākou i ke ʻano o ka mālama kanaka, uh, ke aloha pau ʻole, ka he aha kēlā huaʻōlelo ʻo kahi au, ʻeā, ka hāʻawi wale a ʻaʻohe mea āu e noʻonoʻo, ʻaʻohe uh, makana e hoʻihoʻi ʻia iā ʻoe. ʻEā, ka hāʻawi wale me ke aloha. Um, pēlā nō ka nohona Hawaiʻi, akā ʻo ia ka hana, ʻo ia, i koʻu manaʻo, ʻo ia ka makemake a ka Haku. E aloha kekahi i kekahi, a inā hana ʻino kekahi, aloha mau iā lākou. Um, A aia ke Akua e hoʻoholomua i nā hana, a, a inā hoʻolohe kūpono kākou i ka ʻUhane, a ʻae i ka ʻUhane e um, hāʻawi mai i ka kēlā ʻike pāpālua e, e kōkua ai iā kākou e koho pono, koho i ka mea pololei o kēia ola. He pōmaikaʻi wale nō. No laila, ʻo ia hoʻi koʻu mau manaʻo no kēia lā, no kēia haʻawina nei ma ke kula Kāpaki. A ʻae, inā ʻaʻohe mea ʻē aʻe uh, iā ʻoe e Kehau. Mahalo e Kawehi. ʻAe, mahalo e Kawehi. Mahalo nui uh, i ka haʻawina i aʻo mai ai kēia lā. Uh, manaʻo wau i mea e hōʻike ai ke aloha i nā keiki, pehea e aloha aku i ka poʻe ma ka wā hoʻokipa. He mea nui ka hoʻokipa mau ʻia ma ka hale. No laila, um, he kono iā kākou e, e ʻae mai i ka i nā hoa e, e kipa mai i ka hale i hiki ke hoʻomaʻamaʻa mau, ʻeā, ka hoʻokipa ʻia. No, no laila, he mea maikaʻi kēlā. Um, nui ka mahalo i uh, ke aloha uh, i ke Akua mana loa uh, a me ka haʻawina o uh, i hāpai ai kēia lā i aʻo ʻia mai i kēia lā. A no laila, makemake e noi haʻahaʻa iā Lono e pule hoʻokuʻu. ʻAe, pule wau i ka pule a ka Haku. E ko mākou Makua i loko o ka lani, e hoʻāno ʻia kou inoa. E hiki mai kou aupuni e mālama ʻia kou makemake ma ka honua nei, e like me ia i hana ʻia ma ka lani lā. E hāʻawi mai iā mākou i kēia lā i ʻai na mākou no, no ia lā. E huikala mai ʻoe iā mākou i kā mākou lawehala ʻana. E ʻoluʻolu e ke Akua e kōkua mai iā mākou i ka hoʻokō ʻana i kāu hana. E hoʻohana mai iā mākou e lilo nō hoʻi i mau mea hana i loko o kou lima. No ke aloha ʻana aku i nā poʻe, nā poʻe ʻū, nā poʻe nāwaliwali, nā poʻe e kali ana i kou aloha. E hoʻomanawanui nō hoʻi mākou a hilinaʻi mau iā ʻoe ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui. Aloha.